Otpamli ST reservation sāmiran haimikhavai kala zingkum yangmiran yangmikhavai Tribal Youth Council Manipur na MPSC li pohaira. Chesam Abdul Qadir li sākathat case wui main accused Arambai Tenggol wui mi akha Manipur Police na tukhuihaira. India wui Household Income Survey 2026 li haophok khavai khangarān sāphok haira. Leikhayang athor, aja Tangkhul Express TV wui pao Ringyao Phiningshan ina pāmida lei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Manipur Public Service Commission, MPSC li Scheduled Tribes wui vang post reserve sāran sākhavai kala ST bingwui zingkum relaxations wui vang Tribal Youth Council Manipur, TYCM General Headquarters na pohaira. Sorkarna chizi khami leikahai shurda Development Officers, DIC wui post kathumwui ngachaili akha ST li haimikhavai kala advertised sanction post 18 saikorawuili ST candidates wui age relaxation zingkum 5 haimikhavai podalei. Manipur Public Service Commission na advertisement dated 17 Makha 2025 kala memo mikashokli Directorate of Trade, Commerce and Industries Manipur wui vang contractual basis eina otpam ngateiteiwui applications ngahota. Makha 17, 2025 wui advertisement chili Development Officers, DIC wui otpam kathum thum unreserved UR category eina shokmiya. Kha chi Government Orders 14 November 2024, Department of Personnel and Administrative Reforms, Personnel Division, Government of Manipur na chizimi kahaili makashurna. Kaja, chizi khami athishurda service akhawui vang sanction post kathum mang leiakha 200 points reservations roster chi maparmara. Kala post kakathuma chi automatically Scheduled Tribes wui vang haimira kaji hāngkahaina da TYCM na phaningung ngasaka. Kala advertisement hili Scheduled Tribes ST candidates wui zingkum yangkhami Extension Officers, IND otpamwui vang mang mihaowa. Post kateibingli age relaxations maleithuwa kaja ST candidates wui post reserve kasā maleithuwa chi. Age relaxations hi reservations khalei makhaleiwui tungli maleimana. Kha candidates applicants wui caste category athishurda age relaxations khaleina da council china hānga. Scheduled Tribes bingli unreserved post li ngahānpaiya, chithāda sāda zingkum 5 relaxation chi ST candidates bingwui vang post saikorali miphalungra kaji TYCM na hānga. Maram hiwui vang Tribal Youth Council Manipur, TYCM General Headquarters na Manipur Public Service Commission wui Chairman li aya representations misanghaira kaji pao mishoka. Imphal West District shong Paobitek Mayai Leikaiwui mi Chesam Abdul Qadir li sākathat case li ngasunda Manipur Police na Arambai Tenggol AT wui mi akha tukhuihaira. Accused chi zingkum 35 Longjam Khaba Singh hoda Yumnam Huidrom Thiyam Leishangkhongwui mina. Ali mathang Mongsangai Makha Leikai, Arumpam Leikai, Butipa Laipung Complex ngalemli tukkakhuina chi. Police na kahāng, differently able Muhammad Chesam Abdul Qadir li sākathat case li Singh hina main accused na. Tarik 11 thang shimānhailaga Chesamwui kathingun Sumurao Norem Imphal West District li samkaphangna. Kathingun chi tarik 17 thang Executive Magistrate, Forensic Team kala victims wui shimkhur mangāli vāchuishoka. Case hili ngasunda mi 10 li tukhuihaira. Chiwui ngachaili Arambai Tenggolwui mi shini zanga da police na hānga. India wui Household Income Survey zingkum haophok khavai khangarān sāphok haira. Ministry of Statistics and Program Implementation, MoSPI na Household Income Survey, HIS chi 2026 Marun kachāng haophokra da leiya kaji Statistic Minister Rao Inderjit Singh na Business Standard li hānga. Survey chili rural kala urban household wui average income theikhui khavai sāra. National Sample Survey, NSS, khare chi 1950 kum haophokta policy kasemli khamataiya information leingasaka. Kha income distribution theikhavai NSS na makup makailāk kahai full-fledged survey makhuikakā sānghaira. Thuikahai atamli pilot surveys sākhavai ngarānna kha nationwide survey masārarthuwa kaji ministry china PIB li pao mishoka. Zingkum 75 zatrā kahai Indian economy hili khangachei leikahai alungli shimkhur avāvawui income kayākha kathāda leikhala kaji thāda kankhana theida Income Distribution Survey darkar kasā NSS na acknowledge sāi. Rākhara Household Income Survey hina India wui kharing kharak standard kacham khangai, poverty incidence, income kala lan ngatei khangarok kala consumer behavior yangkhuiki kajina. Income Distribution Survey hiwui vang sorkarna expert panel semhaira. Ministry of Statistics and Program Implementation na aya chishat khami athishurda Surjit S Bhalla wui chairmanship azingli Technical Expert Group TEG semda athumna Income Distribution Survey wui advice mira. Survey hiwui vang TEG na National Statistic Office li kachuimira. Berlin Junior European Cup 2025 li India wui vang khare sāda Manipuri nao gold khayui maikhayā samphanghaira. Zingkum 18 Linthoi Chanambam na tournament chili gold khayui first Indian judoka ngasāhaira. Linthoi na ngahān chiwui 63 kg category li kazangna. Ngahān chili ngalei 37wui athletes 618 kada vāzanga chi. Linthoi na 2022 Cadet World Championship lila 57 kg class li khayui samphanga. Berlin Junior European Cup 2025 final li Linthoi na top seeded Polish judoka li yuiya. Linthoi hi 2022 Asian Cadet and Junior Championship Bangkok lila gold samphanghaidalei. Linthoi hi zingkum 8 nao eina judo ngareophoklaga 2017 kum eina IIS li train sākharāna. Khaikhu Maning Leikai Imphal East shong preivali sākathat phenda mi akhali tukhuihaira. Zingkum 38 Sima Sahani kaho Anganwadi workers akha aguhungli kathuka khamazada thihai kasāna. Kala chi mathang ngayā gaharawui ngalemli pilaga thihai kasāna chi. Kathi chili ngasunda Manipur Police na victims wui agahara zingkum 45 Mohammad Mujibur Rahman li tukhuihaira. Report athishurda otshot chili ngayā sailung pung 12 minute 15 eina minute 30 wui alungli kashokna. Local naobingna kahāng pahon kazik kasang mi akha apam chiwui eina yamkathui theiya. Kha police nava Mujibur wui pāng kazang ningmaongdalei. Simali Advanced Speciality Hospital li khuivāya kha makankhuirar thuwa. Porompat Police Station li FIR thāsangda forensic experts na crime scene yanghaira. Otshot chili kazangbingli thakta tukhuida tandi mikhavai ramnaobing victims wui shimkhur zangda Joint Action Committee JAC semhaira. Mashun masāmiranglakha eina tangda kathing ngun makhuimara da JAC na nganingdalei. Otshot chili makhamayā phongshokda mashunwui vang Khaikuli Shanao Sangh na protest pamhaira. Young Star Supporting Union nala makhamayā ngavaoda investigations li kakatom phongshoka. Khayonabingli pung 48 wui alungli matukhuiakha kasaka agitations sāhaora kaji JAC na hāngmathinhaira. Deputy Chief Minister Y Joykumar Singh wui shim ngalemli bomb khangawok otshotli makhamayā phongshokda Naoremthong Yumnam Leirak Shanao Sangh na DC Road li protest pamhaira. Bomb chi mathang ngashun pung 1 shikhali khangawokna. Low intensity bomb chi Meirashang local shed li ngawokta tangnaobingli khangachee leingasak haowa kala mahailāk eina mi sākazā mashokmana. Attack chili makhamayā phongshokda security shoikahaiwui vang authorities na responsibility khuikhavai protest kasābing china demand sāi. Yarui ngazilāk kahai apamli khiwui vang attack kasākhala kaji protesters bing china ngahānda chingri ngasakkhavai saikorali kasat haira. Khayon makhalei ruichumnaobingwui vang mirin sāzaki kaji otsak masāngarok khavai ngakao haira. Manipurwui zingyat chānpao makhamathāwui vang ningkakrik leilui haira. India Meteorological Department, IMD na phongkhami athishurda ajawui hapta hi kazing rovā phara. Imphal tampak shong thuikahai atamli tara kaphong thāda shokluipaishina kaji ningkakrik leingasak haira. Mathang ngayā kala horthangwui zingrot eina Nambul Imphal Lakong kateiwui tara level henkasang theikhuiya chi. Chānpao china wunshimwui mashokranglakha phaikar khuiran khuikhavai authorities li kasat khami ngasāya. Thuikahai atamli tara kaphong zakshilāk eina kaza Imphal East District li khangachā mirin mahanung chaoranga. mi shāshā relief camp li leifada lei. ID pao athishurda sāza kahai shimlak 11li sorkarwui khangachon mavāshungrangda community level relief li chihānda okthuida lei. IMD wui chānpao chili rainfall and thunder showers kaphung tampak khaninili tarik 29 vāshungda rovā maraowa da lei. Ridawui zingshatna ngaleili sākaza leikahai kala embankments ngazan sanghaoda ajawui hili hennada marolla tara kaphong shokpaiya kaji ningkakharik leiya kaji ID pao china hānga. All Naga Students Associations Manipur, ANSAM na office picketing kasā haophokta Naga kapam kaphung pamwui sorkar office tarākha ot masāthura. Naga ngalei pamli leiret ngavei kaphin kasāli makhamayā ANSAM na phangā thangwui vang office picketing sāda khaleina. Agitations chi Naga Hill District saikorali aya tarik 23 eina haophokta 27 na tangda sāra. Protest hi sorkar policies li khangasung mang maningla Naganaobingwui mashun thotrinchān kala machut khangakna da ANSAM na hānga. Protest chi Longphangbingna Senapati, Ukhrul, Tamenglong, Chandel kala Kangpokpi District li sākhangarokna. Pao athishurda leiret ngavei kaphin kala FMR khuikathui maram hiwui vang Indian sorkarli kahāng mang maningla ANSAM na khangakao international organizations vāshunghaira. United Nations kala Unrepresented Nations and Peoples Organizations, UNPO lila formal representations misanghaira. Manipurwui COVID-19 positive case 158 kashunghaira. State Health and Family Welfare Department na aya horthang ngazin mikashok report li yangakha thuikahai pung 24 wui lungli mi 41 test kasāli 13 positive shoka. Fresh case chi zangda saikora ngarumlaga positive case 158 leida lei. Mashing hi kachāng hiwui tarik 1 wui eina shānkaphokna. Hiwui lungli COVID eina kathi report maleimana. COVID-19 kakazā hi kachunga Imphal West li theikhuiya. District chili positive case 112 kashunghaira. Ayawui report athishurda Manipurwui positive case 158 wui ngachaili 230 na shimli ngahāda lei. Latluida ajawui khamataiya paobing. Otpamli ST reservation sāmiran haimikhavai kala zingkum yangmiran yangmikhavai Tribal Youth Council Manipur na MPSC li pohaira. Chesam Abdul Qadir li sākathat case wui main accused Arambai Tenggol wui mi akha Manipur Police na tukhuihaira. India wui Household Income Survey 2026 li haophok khavai khangarān sāphokhaira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāsa.